Hei takhro bukhro phadinga tini narong bagang koktang kwtal tangsa tagis nam tumani tongo a koktang no norong tini saikhnari nai a koktang kwtal no tini ni koktang kwtal ni bumung hingkai janda munda do janda munda thanglai mani aboni tei kaisa koktang snambai tagoi nyakha kokhai hache ke phajai khana nyailiyano tini ni koktang kwtal ni bumung hingkai janda munda hin kaisa phaimani saimala liyo thanglai baimani selabo thungo buribo thungo buri seraibo jotono thungo buri se bora sedek thanglayo bata manmani arono payo thingya se koroi joto si thungo mokol ni baithang nugu si tongo bonono hino mungjanda munda suwag arok bo arono panda thabo thanglaikha nabo nanglaikha nangui pheklaikhai walai bulaikha saiman lailiya Krishna lila abo hai tongo gobang magila janda munda khai bororok kobor thangna se bongni jotoni kotor hasi makaya thela bai thela abono janda munda ni khela bini bumungo mungjanda munda doba di bigmang zat danda pinda suitor busangni mela phaisauka janda munda hin arombo ungkha melale busang nailaya janda munda khai usiklai payo bisorni mela goriya mela janda munda ni khela bai khela sapung hapung no ayei thanglayo nogo somoso koroi bulayo abono hino mungjanda munda yangkai bariwo sikok bai gunda elakar hamya poribesh hamya sikok mangkhungbo taisari liya hamya kaham korikha hamya bangrokha janda munda no dunia chakho korikha kebo nukhungo shanti nogre sude joto osanti bata mankhaibo aro wono sap bata mankhaibo aro wono sap beton mankhaibo aro wono sap masama koroi manungma koroi bunyi nogo mang solokna layoi elakar sukti ajanda munda dorkoloi tongkha aborok dasa khoksa masabo tongoi manliya para nokbuksa kari manliya aboda borok munusu tongmung janda munda no thangya khai tamung khibiri sidi abo hairok no ta thangbai sidi janda munda no janda munda le belaino hamya bono thangkaile borok tai khaya ajanda munda abo kaisa ruk muani ahai tongoi koroi su bonono hino mungjanda munda thaipung rujudi kopal pilanda tinini janda munda ni koktang orong pakha takhro bukhro jotono na hambai ekeno nai tong ditei bang norong bagi khana to koktang tubi phai tonga hambai